Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Siti Rahmawati. Pada video saya kali ini, saya akan menjelaskan tentang etika batuk dan bersin yang salah ataupun yang benar. Langsung saja kita ke videonya. Etika batuk dan bersin. Tahukah Anda, bersin adalah semburan udara atau lendir secara tiba-tiba yang keluar dari mulut dan hidung. Sedangkan batuk adalah dorongan suara mendahak yang kuat untuk melepaskan udara dan membersihkan iritasi pada tenggorokan atau saluran pernafasan. Saat batuk atau bersin, terjadi pelepasan ribuan hingga jutaan kuman seperti virus dan bakteri. Pelepasan kuman atau virus tersebut berasal dari sistem pernafasan dalam tubuh kita yang dapat menyebar lewat percikan dan terbang ke udara. Tetesan percikan yang mengandung kuman dari batuk atau bersin tersebut dapat terhirup secara langsung oleh orang yang berada di sekitar kita. Tujuan etika batuk dan bersin adalah untuk mencegah terjadinya penyebaran suatu penyakit melalui udara bebas dan membuat orang di sekitar kita menjadi nyaman. 6 etika batuk dan bersin yang salah. Yang pertama, batuk atau bersin yang ditutup dengan kepalan tangan. Yang kedua, batuk atau bersin yang ditutup dengan telapak tangan. Ketiga, batuk atau bersin tanpa ditutup apapun. 4. Tidak mencuci tangan setelah digunakan untuk menutup mulut atau hidung saat batuk dan bersin. 5. Meludah atau bersin dan batuk di sembarang tempat. 6. Membuang atau meletakkan tisu yang sudah dipakai di sembarang tempat. 3 etika batuk dan bersin yang benar. Yang pertama, saat batuk atau bersin, tutup hidung dan mulut Anda dengan tisu atau sapu tangan. Jangan lupa langsung buang tisu yang sudah dipakai ke tempat sampah. Yang kedua, jika tidak ada tisu atau dalam keadaan terdesak, gunakan lengan bagian dalam untuk menutup hidung dan mulut Anda. 3. Selalu gunakan masker ketika Anda terserang penyakit batuk atau flu. Jangan lupa cuci tangan ya. Dan jika tidak ada sabun, bisa menggunakan desinfektan. Mari tinggalkan kebiasaan lama kita yang salah dan terapkan etika batuk dan bersin yang benar. Kita biasakan hidup sehat mulai dari diri sendiri, keluarga, dan lingkungan sekitar.